TMTV channelor torfóttun aijja 13 tarík Julai 2025 roibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. UN or torfóttu sára duniyar nikúliya hás átiyar ókkol sólibar babute IAEA buli hoiyóre dhai bañdí diyé dé, híba loiyóre miliyóre ham goríbolla buliyóre program gorér en hoiyóre Iranor foren ministare boyan goijjé. Aijjar hóboror mazé héndilla interest lage dé dec bidecor hóbor ókkol beca beci cámil asé. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Mondu tounore Mog bagiye larái salaiyóre kobza goijjíl dé thaimor mazé dóriyóre bon gorí raikkíl dé Bormar militari ókkolor bútottu duizon militari Mog bagire mariyaré hátiyar só zargói dé héndilla híinoré arommotto dóijje en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Hítara 2025 Julair macór 8 taríkor mazé Mondu tounor gáñthi ekkánor mazé bon gorí raikké dé hín tin baáre zadde thaimor mazé fára foijjé dé Mog bagi ezzonoré mariyóre hátiyar só dáiyoi. Hátiyar só dáiyoi dé híinoré Búti Dhongor elakar Tin Dhongor Ruáingga musolmanor farar mazé dóijje en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Mondu tounore Mog bagiye 2024 Disemboror 8 taríkor mazé larái salaiyóre furafuri kobza goijjé dé thaimor mazé héndilla Bormar militari ókkol ziyata beca beci dóijje. Héndilla dóriyóre bon gorí raikké dé hín tin duizon militari hátiyar só dárgói dé híinoré Mog bagiye arommotto dóri faijjé en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Héndilla Mondu tounore larái salaiyóre kobza gorédde thaimor mazé dóriyóre bon gorí raikkíl dé Bormar militari ókkolor bútottu 32 zon militarire Me macór 19 taríkor mazé hóssa bissá diyóre wafes eri di félaiyé en hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ehón Mog bagi adde Bormar militarir dormiyanor mazé beca beci larái solédde Cópiu tounor mazé yó Bormar militariye Cinattún ehónor thaimor kinné dé drone ókkol beca beci mariyóre estemal gorér. Cinaiye honókkeda kudurotir mosibotor zoriya manúic ókkol duk faile emarjensi modot goré dé héçe estemal goré dé drone adde ar alcácor mazé estemal goré dé 200 keji uzon asé dé héndilla pipa buli hoiyóre nam asé dé drone inoré estemal goríyoré Cópiu tounore Mog bagiye kobza gorí nofaré fán héndilla beca beci bol estemal goríyoré larái salar. Yar hoddin age yó Yar hoddin age Bormar militari jeneral Min Aung Hlaing Belarusor mazé sófor goijjíl dé thaimor mazé yó Belarusottún héndilla drone adde oinno hás átiyar ókkol kinné dé iíno Cópiu tounor laráir mazé estemal gorér en hoiyóre nius ókkolor mazé leikké. Mog bagiye Arkan estetor bec hissá eleka ókkol kobza goríyoré baade bad baki asé dé eleka ókkoloré kobza goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé Bormar militariye ehón híinoré Mog bagiye kobza gorí nofaré fán beca beci bol estemal goríyoré héndilla larái salar. Mog bagiye Mondu toun óite héndilla Búti Dhong óite Arkan estetor kessú eleka ókkol asanor sáte kobza gorí faillé yó ehón Cópiu tounore Mog bagiye larái salaiyóre kobza goríbolla kucíc gorédde thaimor mazé ehón Mog bagi laráir mazé héndilla ziti nofarér en hoiyóre Cópiu tounottún murubbi uggúaye héndilla boyan gorér. Thaim ibár mazé Bormar militariye revelation gorédde hítara kobza goijjíl dé Kaying estetor Mubiye buli hoiyóre toun asé dé híanoré wafes kobza goríyoré baade híanor atarafot asé dé eleka yó wafes kobza gorí faribólla buliyóre beca beci bol estemal goríyoré larái salar. Yar age Mubiye buli hoiyóre toun asé dé híanoré Bormar militari wafes kobza goijjé dé thaimor mazé revelation gorédde hítara beca beci moijjé ar hítarar hás átiyaró héndilla beca beci faiyé. Goto cónibare yó héndilla larái soillé dé thaimor mazé revelation gorédde híntin revelationor militari dui tin zon foijjonto moijjé, hás átiyaró 10-15 foijjonto faiyé en hoiyóre Bormar militerir hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla goto cukkurbare larái soillé dé híbar mazé Bormar militeriyó nuksan óiye, kintu hozon moijjé, hozon zohóm óiye yián sóiyi goríyoré elan nógoré. Julair macór 12 tarík goto hailla binna fozoror mazé Israile Palestinor mazé uáiccá tiriccá duk fadde héndilla pablik ókkolóre target lagaiyóre guli maronor zoriya 108 zon foijjonto Palestinor musolman ek dinor mazé cóhid óiye. Julair macór 11 tarík goto cukkurbare yó héndilla Palestinor musolman ókkolóre target lagaiyóre Israilor militeri ókkole guli maronor zoriya 10 zon cóhid óiye. Ek haftar bútore Israilor militeri ókkole Palestinor musolman ókkolóre target lagaiyóre guli maronor zoriya 800-or uore musolman ókkol cóhid óiye en hoiyóre Al Jazeera Newsor mazé leikké. Amerikar president Donald Trumpe Israil edde Hamasor dormiyanor mazé 2 mac foijjonto larái tiya garaibólla buliyóre pressure dedde thaimor mazé Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumote iínoré no maniyóre lattar mazé Gazar mazé héndilla target lagaiyóre fottí din bumbari goríyoré cóta cóti musolman ókkol cóhid gorér. UN or torfóttu sára duniyar nikuliya hás átiyaror karhána banadde iínoré sólibolla buliyóre IAEA buli hoiyóre dhai bañdí diyé dé híba loiyóre miliyóre ham goríbolla buliyóre program gorér en hoiyóre Iranor foren ministar Abbas Arakciye hoiyé dé yián Reuters Newsor mazé leikké. Híbaye Iranor mazé asé dé héndilla foren ambassador Hamid Forutun hoóde híba loiyóre midiyar press conference goijjé dé héçe héndilla boyan goijjé dé yián Reuters Newsor mazé leikké. Kintu IAEA loiyóre miliyóre ham goríbolla buliyóre program goillé yó Amerika óite Israile héndilla Iranoré arammoto target lagaiyóre attack no goríbo dé héndilla wada diya foribó en hoiyóre boyan goijjé. Híyar baade Amerikaye B-2 jet plane loiyóre bumbari goijjé dé zaga ókkolor mazé zaiyóre saik goitté yó sikiuritilla hótora asé en hoiyóre híbar boyanor mazé elan goijjé dé yián Reuters Newsor mazé leikké. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.